Madam, Misie, bonswar. Nou demar avek bann tit. Gro devlopman dan lepor avek Vessel Clearance System. Se enn nouvo platform nimerik ki pe sanz prosedir akostasion bato dan Port Louis. Konsolidasion sekter alimanter rezional, sis leta insiler, parmi ena Moris, inn valid enn plan daksion pou enn meyer sekirite alimanter. To de somaz pe kontign bese dan Moris, sorti 8,7% pou premie trimes an 2022, li'nn vinn 6,7%. Epi deor dan Lafrik disid, 16 dimoun inn mor dan enn fwit gaz. Gro devlopman dan lepor, ena enn nouvo platform nimerik ki pe vinn sanz konpletman bann sistem prosedir kan bann bato rant dan Port Louis. Apel sa Vessel Clearance System. Li pou permet bann lazans maritim pou fer zot bann prosedir portier online e li pou osi permet bann organizasion de kontrol pou donn bann otorizasion neseser online. Sa sistem la pou rant an operasion le 12 zwiye prosin. Tou le lane, an mwayenn, 3000 bato akoste Port Louis. Ki zot bann port container, bato lapes ou ankor bato krwazier, zot tou bizin soumet enn seri dokiman pou kapav zet lank dan nou delo. Dezorme, avek Vessel Clearance System, prosesis la pou fer par vwa elektronik. Bann diferan lotorite kontrol pou gagn akse a bann dokiman lor enn sel ek mem platform, sa pou permet eliminn fardo administratif. Bann lotorite konserne, lepor, isi la MPA, lotorite lasante lepor, PIO, setadir Passport and Immigration Office, le Health Department, le MRA, zot pou konekte lor sistem avek zot prop login. Once they are on the system, mintnan zot kapav retriv tou bann dokiman ki et sipoze soumet fizikman, zot kapav vwar bann dokiman la an avans. E swit a sa, enn fwa ki zot satisfe, zot pou approve on the system. De trwa lazans maritim ki finn seleksione pe kapav aktielman aksed a sa platform anlign la pandan letap pre-lansman. Disi le 12 ziyet prosin, 30 lazans ki prezan dan Moris pou bizin konekte zot pou konplet bann prosedir lepor. Il y avait 59 formes, mais maintenant ça réduit complètement et tout va être sur online. C'est une initiative qu'on attendait déjà. Ça va beaucoup faciliter les choses et surtout pour les bateaux qui viennent, comme si ça va pas retarder les procédures surtout, et ça va go fast, comme si pour avoir le clearance quand le navire va arriver, quand le navire va partir. Nouvo sistem la, li deza operasionel dan boukou lepor atraver lemond. Li viz a rasionaliz bann prosedir ek asir efikasite nou lepor. Lasekirite de se sistem la, li touzour primordial pou nou. E toudabor, pou avoir akse se sistem la, e sak individi ena enn username ek enn password. E osi, se pa tou le personn a le drwa se nou d'avoir akse se sistem la pou valide tout le zinformasion e donn le clearance o nivo di rantre di por. Apre introdiksion Vessel Clearance System, Mauritius Ports Authority pou vinn avek enn gise inik disi zanvie 2024 pou esanz elektronik bann linformasion konformeman a bann lexizans Lorganizasion Maritim Internasional. Nou koz lor lekonomi ble. Bann pei dan Indian Ocean Rim Association pe anvi partaz zot lexperyans e zot expertiz lor kouma pou exploat bann resours marinn, me dan enn fason dirab. Ebien, AYORA, an kolaborasion avek L'Agence Française de Développement, inn lans trwa video. Se bann video pou montre bann pratik dirab ek osi bann solision inovan dan bann pei manb. Lansman inn fer azordi dan IFM Rose-Hill. Linportans losean pou devlopman dirab finn rekonet par diferan pei. Ena finn deza adopte krwasans ble dan zot stratezi ki viz pou bouste zot lekonomi. Lekonomi ble, li zwe enn rol inportan pou asir sekirite alimanter, redwir povrete ek li posed egalman enn enorm potansiel oportinite komersial. Konsian enn larz evantay resours presiez dan Losean Indien, l'Indian Ocean Rim Association finn pran langazman pou fer sa sekter la enn moter devlopman ekonomik ekilibre dan larezion. Partaz konesans ek savwar-fer parmi so bann 23 Eta manb, li vinn esansiel. Finn konsevwar trwa video lor kiltir alg dan Zanzibar, lor kiltir konkonb de mer e mem lor itilizasion bann insek antan ki fertilizan ek nouritir pou pwason. Ek li insit bann pei pou adopte bann pratik dirab ek bann solision inovan. It is a part of our program on the capacity building. Sa fer parti nou plan de ranforseman de bann kapasite pou lekonomi ble. Bann Eta manm de l'IORA ena enn bezwin presan pou reos laprodiktivite de zot resours marinn. Improve and increase their productivity and the marine resources. Sa proze la finn benefisie kolaborasion AFD ek li fer parti enn plan travay 3 an ant sa de instans la. On a cofinancé donc un projet de plus de 1 million d'euros, justement pour appuyer toutes ces initiatives sur l'économie bleue, aider les membres à avoir de l'information et de connaître et de construire sa connaissance sur toutes les opportunités de l'économie bleue, de la pêche. C'est parce que l'océan Indien, c'est plein d'opportunités. Nous avons beaucoup soutenu l'économie verte à Maurice et dans la sous-région. Aujourd'hui, c'est le temps de soutenir l'économie bleue. Bann intervenan finn soulign nesesite pou asir sekirite maritim dan larezion an ranforsan sinerzi ant bann pei manm. Pou minis Sudhir Maudhoo, lekonomi ble, li reprezant enn sekter davenir pou Moris. Nou, Lil Moris, nou ena enn losean imans, alor le potansiel est là. Sa volim de, kouma nou dir, seaweed ki nou ena dan lamer, me deza li montre nou, ena enn avenir sertin ladan, depann kouma nou exploat li. Biensir, nou bizin fer, kouma nou dir, tou zafer souteni, fode pa nou detrir, nou bizin konn prezerve e, kouma nou dir, kiltive pou lexploatasion, pou fer rantabiliz le pei, biensir. L'IORA ek AFD pe travay lor lidantifikasion enn nouvo proze pou larezion. Sis leta insiler, parmi ena Moris, inn zwenn dan enn atelie de travay dan Port Louis azordi, pou gete kouma zot pou kapav konsolid zot sekter alimanter. Zot inn osi valid enn plan daksion pou enn meyer sekirite alimanter. Minis Maneesh Gobin ti laba, li finn partaz lexpertiz Moris an matier biofertilizan. Se enn rankont atraver Lorganizasion de Nasion Zini pou Alimantasion ek Agrikiltir. Sis eta insiler an devlopman an Lafrik, parmi bann pei pli vilnerab o nivo mondial, pe kolabore pou enn avenir pli sir an term sekirite alimanter. Zot konfronte a bann defi kouma sekirite alimanter ek nitrisionel, an rezon izolman zeografik ek ekonomik. Zot depann lor inportasion a bann kou elve. Enn bann defi ki bizin releve, se lare gradiel konsomasion aliman transforme, ki pas prinsipalman par ogmantasion prodiksion lokal bio. Its main target, and I know Florentine has explained most of this. Bann ti eta insiler, bann pli vilnerab dan lemond an term sekirite alimanter. Bann obzektif sa program la se rann sistem agroalimanter sa bann pei la pli efikas, pli inklizif ek pli dirab. A Moris, inportasion pestisid kontrole par Dangerous Chemicals Control Board ek bann pestisid otman toksik interdi. Moris miz lor agrikiltir rezone, bann pestisid reprezant an mwayenn anviron 30 poursan ingredian aktif ki itilize dan lalit kont bann ravazer ek bann maladi. Nou partaze ant sa bann sis pei la pou kone ki bann best practices ki bizin fer. Nou bizin get ki nou'nn fer dan Moris. Par exanp, kouma nou'nn fer smart agriculture, gradielman nou pe diminie litilizasion de pestisid, par exanp. Si nou get statistik FAO, nou trouve ki litilizasion pestisid, si nou pran 2015, nou vinn ziska aster la, inn diminie de mwatie. Li pa'nn fer di zour o landime sa. Li enn travay bien gradiel e kontini. Food and Agricultural Research and Extension Institute propoz so bann expertiz. Nou pe sansibiliz bann dimoun lor ki manier servi bann predater e bann parazit ki deza exizan pou nou diminie ki kantite prodwi nou servi pou kontrol bann insek ek maladi dan bann plantasion. Fek fer enn letid lor konpostaz de bann alg, nou fer konpostaz de bann dese menaze, nou fer konpostaz de bann prodwi ki nou gagne apartir lagrikiltir mem, setadir nou pe tourn ver seki nou apel enn prodiksion inkliziv. Pou bann manm FAO, li posib fer ladiferans ansam, atraver bann esanz expertiz, Moris kont egalman aprann sa bann esanz la. Prosenn rankont finn prevwar pou septam. Kantite somer dan Moris inn bese ziska mwins ki 7 poursan, sorti 8,7 poursan a premie trimes an 2022, linn pas a 6,7 poursan sa lane la. Se bann dernie sif ki Statistics Mauritius inn pibliye. Explikasion. Pou premie trimes sa lane la, dan pei ti ena 8200 somer an mwins. Poursantaz somaz finn sorti 8,7 poursan pou premie trimes 2022, linn pas a 6,7 poursan pou premie trimes 2023. Dan so dernie rapor lor bann indis ekonomik ek sosial, Statistics Mauritius osi revele ki parmi bann zenn ki ena ant 16 ak 24 an, ena 4300 somer an mwins. Poursantaz somaz parmi bann zenn inn sorti depi 28,9 poursan pou premie trimes 2022, linn pas a 20 poursan pou premie trimes 2023. Dan lespas enn bann ane, popilasion aktiv dan Moris finn pas depi 502 500 a 551 800 anplwaye, swa a 49 300 anplis ki an 2022. Konsernan lafiev deng dan Moris, ena 28 ka aktif e dan Rodrig ena trwa ka. Minister pe swiv sa sitiasion la de pre e si kantite ka ogmante, li dir ki pou amenn bann pasian dan lopital Mahebourg. Nou fer lepwin lor sitiasion deng. Yer, kat ka deng finn anrezistre dan Moris. Zot finn repertorye dan lenor pei ek dan inpe fobor kapital. Asezour, pei kont 28 ka aktif deng ek trwa ka dan Rodrig, alor ki nonb pasian geri li 60. Deng li transmet a lom par pikir bann moustik tig ek li provok noze ek vomisman. An ka enn form sever maladi, bizin ospitalize. Si enn kout ou'nn gagn li, deziem kout li kapav vinn pli grav. Li kapav ou gagn vomisman disan, ou kapav gagn bann disan akimile. Bann lezot lopital dan lenor ena enn de, e bann dan lesid, Rose Belle ena enn de koumsa. Me laplipar se touzour Jeetoo Hospital. Parfwa, seki nou fer mintnan, nou pe ouver sime enn tipe. Si zame nou pe trouve ki Jeetoo pe overflow, lerla nou pou ouver enn lot lopital. Li pou ed nou pou at least pou accommodate bann personn, parski nou pou met tou bann pasian dan Mahebourg, lopital Mahebourg. Isi, dan Vector Biology and Control Division, pe swiv bien evolision lasitiasion lor terin. A la Vector Biology and Control Division, mo ena bann lekip de terin ki zot al fer bann mosquito survey. Savedir dan landrwa, zot rant lakour par lakour, zot al chek bann akimilasion delo, e zot cheke si dan bann delo la, ena bann larv moustik. Lerla zot amenn li o laboratwar, lerla isi, mo bann teknisien, bann staff de laboratwar, zot idantifie lespes pou kone si pa li moustik tig sa. Sertin form sa maladi la kapav bien grav, li donk inportan protez ou. Enn femel, normalman, li atire par kouler nwar, bann kouler bien, bien fonse. Alor, si enn personn, si li ena anvi evit et pike par bann moustik ou alor diminie le risk ki li et pike par enn moustik tig, mo rekomann li met bann long mans, met bann long pantalon e esey met bann vetman ki pal de kouler, pa bann kouler nwar ou kouler fonse. E osi, enn femel, li kontan plito pik bann dimoun ki res andeor. Par exanp, nou ena bann etid ki nou'nn fer a la Vector Biology and Control Division. Nou'nn trouve ki enn personn ki res andeor, li riske trwa fwa plis et pike par enn moustik tig ki kan li res dan so lakaz. E sa moustik tig la, li pike ant 5 er dimatin a 9 er dimatin, e osi ant 3 er 30 de lapremidi a 8 er de lapremidi. Ou bizin donk evit met bann vetman sonb, res deor boner gramatin ek tar dan lasware, e sirtou itiliz bann prodwi anti-moustik. Dan enn ti moman, nou pou koz lor enn landing ki lapolis inn fer dan Quatre Bornes, me zis avan sa, enn reklam. Enn pikir moustik bien danzere. Protez ou ek ou fami kont malaria, chikungunya ek deng. Pa les moustik bwar ou disan. Se enn kanpagn Minister Lasante ek Bien-être. Azordi gramatin, Special Striking Team inn fer enn landing dan enn lakaz dan Rout Basin, Quatre Bornes. Zot inn sezi enn fizi gro kalib ek enn sinkantenn kartous bal. Enn bizoutie 29 an inn arete. Lapolis inn ouver enn lanket dan sa kes la. Se enn loperasion ki inn fer sou sipervizion ASP Ashik Jagai, responsab Special Striking Team. Mauritius Revenue Authority inn fer so don de san aniel yer dan so bann biro dan Port-Louis ek Mer Rouge. Pou sa premie zourne la, zot inn gagn plis ki 1100 pint disan, enn likid presie ki kapav sap enn lavi. Donn disan pou sov bann lavi, kouma sak lane, MRA inn reyni so bann anplwaye ek bann manm di piblik pou so kolekt de san aniel. Enn lexersis ki inn ena lie dan tou so bann loko de Port-Louis ek Mer Rouge. Direkter zeneral par interim, Dhanraj Ramdin, inn soulign bann lien solid ki existe ant bann kontribiab ek MRA. La MRA pe organiz blood donation depi 16 an apepre anielman. Set ane si, nou pe met inpe lanfaz sur la zenes, kouma nou dir, tou bann staff zenn de la MRA, nou pe ankouraz zot vinn donn zot disan, e osi tou lezot zenn di pei, parski d'une façon ou d'autre, nou bizin retourn a la sosiete seki nou gagne de la kominote. Prezan sa lansman la, Minis Lasante, Kailesh Jagutpal, inn soulign nesesite kontigne donn disan pou swagn bann malad. Enn gran nonb nou gagne isi, preske enn milie, parski sa permet nou ranforsi le blood bank pou ki nou kapav kontigne fonksione bien dan le servis medikal. Le servis medikal pou disan, mo krwar nou tou kone, blood transfusion, nou bizin pou lezoperasion, pou bann pasian dializ, pou bann pasian ki soufer bann plizier maladi, kot bizin donn zot konstaman bann disan. 1184 pint de san inn rekolte pou sa premie zourne la. Kolekt de san pe kontigne demin, vandredi 7 zilye, de 8 er a 16 er, dan plizier landrwa, notaman a laeropor de Plaisance e a l'Integrated Customs Clearance Centre a Plaine Magnien. Deor dan Lafrik disid, 16 dimoun, parmi ena bann zanfan, inn mor apre enn fwit gaz. Selon bann servis dirzans, gaz la inn sorti depi enn boutey oxyde de nitrate. E selon bann premie linformasion, sa bann dimoun la ti pe servi sa gaz la dan bann aktivite minier ilegal. Epi, dan Mexik, enn bis inn tom dan enn ravin. Bilan, omwin 29 mor ek 19 blese. Selon bann sipozision de bann otorite, sofer la inn perdi kontrol lor volan, seki finn koz sa aksidan la. Nou get meteo avan nou terminn nou zournal. Sitiasion zeneral, ena enn divan leze lor nou rezion, enn antisiklonn pe apros avek Mascaregne par sidwes e li pou fer bann alize modere lor Moris. Previzion pou prosenn 24 er, pou fer esansielman botan pandan lanwit ek demin gramatin. Dan lapremidi pou fer botan dan lwes ek dan lenor. Letan pou mi kouver ayer avek bann lapli soudin e kourt ki pou parfwa okazionel. Divan depi sides 20 kilomet par er pandan lazourne demin. Lamer pou move andeor brizan avek gro vag 3 met depi sidwes. Li dekonseye pou sorti an otmer dan sa bann lagon la. Soley pou leve demin 6 er 46 ek kouse soley 17 er 43. Linformasion terminn isi. Mersi pou latansion. Madam, misie, bonn sware.